Croeso atho ni yma yn y shed gneifio, meddwethau'n cnesu. Ben Bore fan hyn, efo un o prif gystadlaethau'r wythnos, y gneifio i'r adran agored rhyngwladol. Ac ar y llwyfan ar y funud mae gennym ni rai o gneifwyr gorau'r byd. Pedwar o'r chwech sydd yma ar y funud yn dal record byd yn eu camp. Matt Smith ar un, Roland Smith ar dau, Johnny Kirkpatrick, pencampwr y byd ar tri, Kerry Davies ar pedwar y Cymro, y sai Stewart Connor ar pimp, a Douglas Smith ar chwech. Tri brawd yn gneifio fo'i gilydd ar tri yn dal record byd. Roland Smith ar dau wedi torri record, dim ond dau ddiwrnod yn ôl, lawr yng Nghernyw, wedi cneifio drost 644 o ddefed mewn 8 awr sydd yn anhygoel o ddeud y gwir. A'i frawd ar stand 1 hefyd yn dalu record byd wedi cneifio 731 o ddefed mewn 9 awr. A'r frawd arall ar 6 hefyd yn dal record y byd am gneifio fel gang o 3. Felly dipyn o fraint edrych ar y boes mae'n cneifio fan hyn bore yma wrth i ni weld Kerry, yr unig Gymro ni misg nhw, o Gastellnedd, reit yna efo'r Cywys ar y funud, gollwng lawr i'r ysgwyl gyntaf yna, ond Matt Smith di hwn, drychwch anna fo mynd, 2 funud a hanner, a nôl am y bedwaredd oen, anhygoel. A dim ond rhagras di hon. John Kirkpatrick a Roland Smith ar 2 a 3. Nhw fydd yn cynrychioli Seland Newydd yn nes ymlaen heddiw yn y prawf mawr yn erbyn Cymru. Doug Smith di hwn, y Kiwi arall. Dim yn bell ar ei holen nhw. Wedi hen arfer cnifio'r wyn ma'r Kiwis. Mewn i'r goes gyntaf yna, ar y ddillrwydd, drwnhau'r pen a bob dim. Yn i'r gwddw, pwy sy'n bell ymlaen tro yma, y ddau frawd arall, Roland a Matt Smith ar 1 a 2. A Johnny Kirkpatrick ar 3, pencampwr y byd, reit yna efo nhw. Felly mae'n ras wyll rhwng 1, 2 a 3 ar y funud. Da ni wedi bod yn cnifio am 3 munud a hanner, a mae'r 3 Kiwi ar 1, 2 a 3, fyny'r gwddw. Stewart Connor di hwn ar 5, y gŵr ma wedi cnifio 900 o wyn mewn 9 awr yn Seland Newydd. Sydd yn anghredadwy ydy'r wir. Kerry Davies, ond nôl efo'r Cywys, drychwch ar Matt Smith yn fan hyn. Un rownd y gymffon, tynnu'r cortyn a gwasgu'r botwm coch. 5 poen mewn 3 munud a 54 eiliad. A'i frawd yn gwasgu'r botwm coch, anhygoel.